Jadi janda 30 tahun, nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Wah! Ye, gua perkosa bunting lu. Nah kan janda lah punya laki mariban. Asal mau nonton netek dulu. Dari bagi netek marah-marah. Kan janda lah. Punya laki 6 mati semua. Sewot jadinya. Asal pengen. Memberi bayu, asal ayu. Mau motor pakai terus. Punya anak jeblok semua. Mati nggak mau tuh anak. Itu si Rintik gila kan tuh anak tuh. Main kasih ini ke gunung bolang. Goblok anak. Sudah. Dah, lu ngapain, Tom? Lu ngapain di situ lu? Lagian nanya saya ngapain? Iya, ngapain di situ lu? Emang ada urusan apa? Lu kenal nggak sama gua? Siapa? Lu. Kenal sama siapa? Gua. Sama abang? Iya, abang. Udah, perempuan abang. Perempuan. Perempuan? Iya. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun? Gua pun pisang. Waduh, perempuan. Burung Mana gua. kaki kanan semua lagi. Emang gua burung bango. Emang perempuan? Perempuan gua sih. Perempuan no, yang nonton banyak no, masih perempuan no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes, bagaimana disebut perempuan? Enggak ada yang rancang pengen netek tuh di bawah dong. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Yang lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukun yang kayak gua banyak potong. Ini siapa sih sebenarnya? Mas Aman tuh gua. Mas Aman? Iya. Ma. Hah? Ih, mata ma ada 4 itu. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Jadi bener ini emak perempuan. Iya. Coba madep ke sono. Iya. Nggak bolong babokongnya. Gua kuntilanak gua. Ini emak lagi ngapain ini? Gua. Iya. Bener dok, mana yang lancung gua terima dok. Habis? Gua kawin dok gua. Kawin? Kawin. Emang mah janda? Janda. Oh. Kawin dok gua dapet berondong gua. Waduh, berondong. Iya, umurnya 40. Waduh, seneng gagah nih gagah. Iya dok. Malam dapet 2 hari nikah gua dok. Waduh. Kakak Ude. Itu tempat yang nikah. Kakak Mak, Ude. ini koperasi kali. Ini tempat nikah. KUA. Oh, itu KUA, kamu Kakak Ude itu. Nikah dok, iya KUA. Iya ya, nikah. Nikah dok. Nikah Waduh, tuh. bener. Nikah, iya. Iya. Malam Jumat dok. Waduh. Laki gua nih, Iya. nyanyo dok. Oh, malam pertama. Iya, gua madangkrang aja. Waduh, ngedangkrang. Iya, dok. Hah? Waduh. Ada yang ngancong. Waduh. Ini laki emak ini. Orang Batak dia namanya. Dasar janda. Dasar janda. Iya. Dibagi sama siapa tuh, Mak? Ucok. Ih, si Ucok orang Batak. Iya, namanya Ucok. Iya, orang Sumatera Utara. Orang sini, namanya Hah? Ucok. Ih, dia orang Sumatera Utara. Kurang amat lah. Jodoh. Iya, iya. Terima kasih dong, jodoh ya. Iya. Laki gua, Dok. Nih cerita laki gua lagi nih. Iya, iya. Umurnya 40, umurnya. Iya. Nafsu, Dok. Waduh. Tuh, waduh. Ada lagi. itu. Bang becak lagi. Dasar janda banyak yang lancong. Saya janda lancong tuh ya. Bang Joy, Bang Joy, saya janda nih bebas lah. Waduh. Banting apa semua udah nurut aja. Begitu tuh laki gua. Iya. Nafsu. Gua begini dong, ngojang kan tuh. Ngedangkrang. Tuh lah laki gua tuh nyanyang nyanyang tuh. Waduh, nyak nyak nyok nyok. Udah malam Jumat namanya. Iya benar. Benar. Pas itu dikerjain dong gua. Iya. Bol-bol kurang asap dong. Bingung dong. Itu asap merupus ya di pantat gua. Kayak motor kehabisan oli ya. Iya. Tetangga, ini rumah Mas Aman kebakaran. Laki gua mah iya aja. Waduh. Ayo gua kebingung. Ini nafsu-nafsunya itu laki ya. Ini kemana laki mak lagi? Udah gua cerein lah. Aku pengennya tiap hari. Ai. Tapi pada doer gua. Kesel punya laki Lah, yang kecil itu ya. Pada doer. Rodanya kode. Laki gua dapat 3 hari. Janda doh lah. Enakan janda. Iya. Ini ada yang mau. Terus gua mau digonceng sama Bang Joy ke pasar. Hah? Bang Joy. Iya. Ke rumah. Oh, mau belanja ke toko emas kali. Bukan. Beli pakaian kali. Bukan. Iya, mau diajak ke. Bukan. Abis mau ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Waduh. Oh iya. Senin yayasan. Ah, pecah 2. Ih, gua yang capek pecah 2. Jadi laki emak ini kemana sekarang? Gua ceriin. Dah, gua pengen ngurus, nggak ngurus ini kesel gua. Aduh, lagi masak kayak ada yuk, pangkeng nih, gua pangkeng. Nih kebenaran. Emang? Saya tetangga saya. Tetangga lu? Iya, orang udah tua, dia mau nyari bini yang tua. Jadi tua sama tua. Iya, loyo satu, loyo semua ya. Waduh, empang bandeng juga luas. Punya empang bandeng. Iya, bener. Orang mana, Dok? Gak Tanjung Pasir. Iya, dekat rumah gua. Emang dekat, emang gak tahu? Gak tahu. Siapa namanya, Dok? Gua Marif. Wah, mertua gua, salah. Gua melon ketemu melon. Mertua itu? Iya. Masih nang kira. Siap. Gua ada apa orang liwat. Kalau punya laki begitu mati kan. Gua ada punya anak, Dok. Punya anak berapa? 3. Ini emak punya anak, beranaknya dari mana? Dari sini masih ada bokong. Kan emak jalan airnya nggak ada. Ini apaan? Pentil. Gua motor memek. Ini anak gua, Dok. Berapa? Yang pertama serintik. Serintik. Stres tuh anak. Ya. Diajak kondangan bukan makan kue, Dok. Habis makannya apa? Mungutin botol aqua. Supaya jangan begitu, ganti aja namanya, Ma. Siapa gantinya? Si Zain. Solo. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Mila. Laki. Hah? Lelaki. Perempuan. Oh, perempuan. Yang ketiga bontot. Bontot. Lelaki. Oh, lelaki ya. Nama si Wandi. Wandi? Ya. Yang datang teh Solo. Cuma anak gua tolol. Goblok. Oh. Nah, rumah gua mati lampu. Vouchernya habis dong. Iya, benar juga itu. Lampu, tolol amat, serintik mati lampu. Coba gua lihat serintik ada nggak? 500 jadi 1 juta ya. Ngasihnya mau gede begini. Teh serebai. Tolong serebai nggak apa-apa, gua kumpulin. Bang Joy, Bang Joy, jangan lupa. Tuh. Bagi dua sama dulu lah. Siapa namanya gua lupa lah, kebanyakan cucu sebenarnya mah. Hah? Enggak kembang ntar lebaran gue. Tahu aja gua dagang kembang nak nih. Malah ngelain gua aja lu. Kalau ngomong suka bener. Iya. Kemarin beli gado-gado goceng. Itu si Iqbal. Sial. Goceng pengen banyak. Gua cabainya goceng sedikit. Iqbal menjada. Aduh dirujak goceng sudah apa. Ini mulut mah kuncup amat. Lewer mah pakai anu gua bawa ayam. Ini mau ngapain? Mana si Rintai? Orang lagi main sih kali. Oh iya lupa do, dia lagi belanja. Oh. Kan TV gua mati. Iya. Kan zaman sekarang mah pakai sesobok. Sesobok buat apa? Itu bakal TV. Buat TV apa sesobok? Sesobok. Bukan. Iya apa do? Tombong. Merah tolong. Ya pulang sebelum. What? What melulu. Mana mata gua permelulu pengen yang nggak ada. Tek. Wet. Wah, mendem nih. Di rumah Mandorari kali ini. Oh, babi kandungan. Mirip emang. Babi petopan ya. Babinya pedigul nih. Gulai sama donat. Waduh. Waduh, nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma di mana, Ma? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Mak di becak. Ma, itu rumah kosong, emaknya kemana? Ada nih. Apakah kampung lain kali belanja sayuran ya? Ih, mak ada di depan lu. Ma, Nih, mak di sini nih, Mas Wani. Bukan. Oh, ke rumah mami kali ya. Abang Enjoy kali rumahnya nih. Bukan. Ya. Ih, mama nggak suka ke rumah dia. Itu nggak ada di rumah. Paling-paling bawa mangkok kosong. Lah iya, ini emak. Ih, benar. Emak? Dari mana? Dari kampung Melayu. Ngapain? Belanja. Belanja apa? Ya, belanja sayuran, Mak. Ih, orang mah juga habis belanja sayuran. Emak belanja juga. Ih, emak beli cesim, beli bayam, beli kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Kol. Emak mulutnya kuncup begitu pakai ikan menjair di emrin ya? Sembarangan aja. Kenapa? Emang lu dari mana? Sama. Nyariin emak ya? Iya. Gampang nyariin mama. Kenapa? Di pangkalan beca. Emang mama masih nggak beca? Oh, yang kemarin ngambil yayasan bakal beli beca ya? Ih, tawon aja lu. Besok hari apa? Besok hari Kamis. Salah gitu semua. Ini ngomong-ngomong turunin berat nih. Mari. Untuk disko. Saya mah mikirin emak, dari emak ke sono ke sini. Mak, mak di pasar rame dah, mak. Bodo amat. Saya nyariin emak kali keselip-selip nggak ada, mak. Nyari gua keselip-selip. Ke rumah si Iqbal nggak ada. Oh, si Iqbal di sini. Si Iqbal yang awaknya kurus itu kayak saya. Kurus kayak derem. Mak maneng habis dari Cengklong. Ah, habis dari Cengklong. Dari rumahnya RW Ambi. Ambi ya? Iya. RW Ambi. Mau lebaran haji ini nawar-nawarin daging. Daging sapi dong. Emak mau jual daging. Oh. Daging apa lu? Itu emak kan mau jual daging. Ini. Otol kuda. Ye. Mak, malu ini. Oh, sono. Geblek biasa. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Keseringan gomelin. Awak kayak babi, kepalanya kecil, awak kayak babi bener. Daripada ngikutin emak nggak kaya-kaya, emak ngepet aja jadi babi bener. Ini lu gedean kalau Kalau saya kecepet. Enggak kau tiup lilin. Ya, ini Emak nggak sayang sama anak. Sabu amat. Emak, orang mau pergi mana aja sama anak mama doain. Nah, anak gue jadi janda, lakinya mati. Bagaimana kayak caranya? Kenapa? Laki saya mati, Bang. Dintik lakinya mati. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi. Tidak ada deh. Aduh, aduh, aduh. Kontol kuda. Rintik lakinya mati. Iya, Bang. Innalillahi wa inna. Tadi mau ke konceng pula. Nginep di rumah Bang Joy. Ngedimpanin Bang Joy. Paling setengah liter empan saya. Iya, liter setengah sendirian. Orang mah lakinya mati berarti mantu mati. Doain. Dia mah gampang nginep di rumah Bang Joy. Bang Joy udah siapin. Udah siap. Oh, ini dia disiapin. Iya. Buat makan dia. Apa tuh? Tawas. Kata saya malah enti kayaknya kontol kuda. Ah, aduh, Bang. Ya, Allah. Geblek amat. Ngomong nggak boleh jorok. Boleh jorok, Nggak boleh jorok. Emang kenapa, Bang? Ngomong tuh nggak boleh jorok. Nggak boleh jorok, di sini ustadz banyak. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Nah. Mak cakep. Yang waktu di sana, Mak. Mana, Ada janda biduan. Iya. Biduan janda. Iya. Nyanyinya begini. Gimana? Janda mana? Janda mana yang palanya botak? Ngapain gua aja. Assalamualaikum. Salam. Tetangga tuh. Mas Aman ini. Iya, Dek. Gede lelaga tuh nenek-nenek. Mau ngantongin saya kali, Mak. Apa nenek-nenek jodar? Emang? Bulan puasa. Dokter buka jam 4, dia ikut buka. Torek. Bagaimana urusan mana? Itu ngeliat papan dokter buka jam 4, emak ikut buka, minum. Ati ya, emak. Kan dokter aja katanya udah buka lah, gue buka. Kayak gitu. Aduh, itu mah geblek semua, tolong. Aduh, iya, aduh, dokter ini buka-buka makan apa? Emang emak puasa? Puasa. Iya. Iya. Nenek-nenek. Emang emak puasa? Puasa. Iya. Siapa itu, Mak? Lama. Di minggu? Bukan. Minggu make ngeringku. Keluar minggu, gajian Senin. Udah kalian lagi. Kalau besok jadi seminggu. Emak tadi kemarin lewat mana? Lewat ini jembatan loteng. Saya ngerep-ngerep, emak mampir. Hah? Emak orang mah mampir ke rumah ponakan, emak mah jodoh. Aku belum ada di rumah. Oh, ponakan emak itu. Iya, Bang Ari. Aku belum ada di rumah. Kemarin habis lembaran saya nyariin kuburan emak nggak ada. Mau ngembang saya. Aduh, gua ngejongkot begini mau ngembang, kalau masih ketemu. Emak ya dagang kembang. Mampir orang mah. Dan ntar gua mampir dah ke rumah lu. Bini saya beli bandeng 3 kilo. No. Bandeng bu, beli bandeng. Bandeng. Iya. Enak tuh bandeng, Mang. Kita mah sama orang tua saya. Iya. Iya, ini ntar baliknya mampir ya. Iya dah gua mampir. Iya, men dagingnya mau udah habis. Terus? Tinggal tainya. Enak. Oh, enak mak. Bahasanya orang kampung begitu tinggal tainya padahal isi perutnya itu paling enak bandeng mah dipepes, serain, salamin. Waduh. Kumitin ya. Iya. Mampir ya, Mak. Ya dah gua ntar mampir. Bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh. Mama diindal sama nasi, Mak. Enak. Mak diindal sama nasi. Tolong lu dengerin. Taring kunyit ya. Dulu aja lah. Mampir ya. Dulu gua ingat itu. Bininya mepes. Ngomong lah, ada bini dia mepes tainya. Mending kecil kalau gede gini. Enak itu. Apa nyangkut tolong. Mampir ya. Bodo amat dah. Aduh bini lu yang mepes tainya gua yang makanin. Enak tuh. Bang gua ayam jago. Cepok. Tenang aja, Ma. Jangan suka jengkel-jengkel. Nah, Bang Joy udah misain. Udah misain. Udah misain buat emak. Duit. Bukan. Kenapa? Bensin sama geretan. Nggak ada. Emak mau kemana? Ada lagu lah. Minta lagu. Iya. Tadi jam 4 emang ngulonin mau kemana? Ada urusan tau. Bego nih gede bohong. Apa? Kalau ada urusan ada bohong, ada bohong. Apa emang lu ikut aku aja? Udah, Mak. Katanya mau minta lagu. Nah, suka berangkat ngomong. Jam 4 tadi kemana? Nah, kayak kena jungkait. Torek. Lebar, baca cuma lihat ngomong malu. Urusan bisnis. Bisnis. Kayak kagak, Emak. Besok mah sore. Oh iya, ntar sama saya. Kita mau minta panjer doang. Oh, iya. Assalamualaikum, kok berdua ngomongin apa? Besok katanya tanggal 7 katanya Emak di baru 4 biji. Aduh dia sama dia gua sama gua nanya. Waalaikumsalam. Ini belum. Iya. Hah? Ih, bau mulut mah. Leno. Iya. Ada. Bilangin, Mak. Minta lagu. Ambil. Apa kata dia? Kok minta lagu lo? Ambil. Iya. Lah iya, suruh diambil. Ambilnya di mana? Di mana? Di mana? Ya, oh iya, Woi, gua digebukin. Minta lagu mah ambil aja jangan ngerepotin. Leno. Coba saya minta lagu, Pak. Kali saya mah manjur. Iya, coba. Mama nggak punya duit sih. Ya, coba Nih dah. saya banyak duit nih. Iya dah. Iya. Tolong. Saya yang assalamualaikum. Ya, coba, coba. Dong, Mbak sana. Mau apa? Lu nyampe udah digentak. Lu lagi lebih parah. Ma orangnya galak, Ma. Baru gua mau assalamualaikum gua digentak. Ya, bego lu. Mbak. Leno. Oh, ada lagunya dong. Ya, ada. Lagu. Mak bisa nyanyinya. Coba. Coba, Mak. Coba. Pengen denger lu. Ih, ngedenger sepen. Ai, laju-laju nona perahu laju. Terus Gimana? Dang dung ding dang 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 percet Suara Mak nggak enakin. Kok ada percetnya, Mak? keceret. Oh, keceknya begitu. Iya. Iya. Bagaimana? Dang dung ding dang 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 percet. Ya, gampang itu, Mak. Gampang. Gampang. Coba. Tuh. Ma, gua mah ini gua digebukin mulu sama Mak. Aku gemuk ini. Mentang-mentang awak gua gemuk. Bisa begitu mah kecil. Ai, ramat apa rambut kecap di kalian Dong tang ding dang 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 dang. Pecet. Masa aku percet begitu? Coba jangan ikutin mulut gua. Udah nyanyi. Aduh bagaimana? Gampang. Oh, pakai gambang. Pakai Tadi gambang. Bang ngajarinnya begitu. Itu mengajarin. Coba ajarin lagi tuh Coba. tukang gambang. Coba. Dang dong ding dang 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 percet. Coba. Dan. No, Sukma no. Sukma no. Nyari mangkok. Coba ya, coba jajal. Dicoba. Itu begitu. Tuh. Suling pakai? Pakai. Romo? Pakai. Jadi satu-satu. Iya. Ya sip, satu-satu mah gampang. Saya ngapain, Mak? Mau ngatain anak geblek geblek. Bodo amat. Ai, keramat apa Bang Joy di Kaliangke?哎呀，你搞定嘛？你是把我，哎呀，你别进来，哈哈，你也懂嘛？ Itu lagu apaan, Mak? Nenek-nenek tokong ah. Ya, lu orang gila gua. Yang bener apa, Mak? Ai, burang. Oh, bareng. Ayo bareng mah. Udah kayak layangan putus gua. Bareng nih ya. Ai, papan rapat Bang Joy, saya rapat ini. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Ih, nongkrong di situ bareng 3 tumpuk. Maksudnya apa sih? Yang enak. Oh, yang enak ya. Ya, yang pakai irama ya, iya. Nyanyi, Mak. Iya, 75, 75. 80, 80. Ini lagu apaan gak enak? 80. Ai, keramat apa Bang Joy di Kaliangke? Enakan nyanyi mau becanya ya. Tuh, Bang Iqbal tuh. Lari gua diambil orang. Mending ini orang yang gede, Mak. Makan 7 hari gak ketiri. Tetep aja lapar mah perih. Ai, keramat apa orang gilik di Kaliangke? Gimana apa Bang Joy pakai? Siang malam saya tangisi. Kalau Bang Joy lompat, saya yang pegang. Anak-anak pada kemana, Mak? Anak lah. Teragi tuh, udah gerimis, anak-anak pada kemana kayak gitu. Woi, ye, kuda sih galak depan pantat gua. Atuh Andi yang bener ya tong kuda teh bawa ke sono kandangin. Mak, Ayah, Engkong lagi main kuda-kudaan. Aku yang rajang ke gua. Kuda engkong belum dimpanin, Mak. Kan gua beli rumput lah. Mak, empanin, Mak. Iya. Empanin tuh, Mak. Hei, ye, pecah lu ini. Ya, taruh nih. Engkong belum dimpanin, Ntar gua haritin. Ih. Lupa kaki. Engkong belum dikasih. Dikasih makan. Udah ntar gua sono. Orang mau nyambel kayak apa, Mak? Nyambal mau udah ton. Ikan asin udah digoreng, Mak. Belum, nggak ada minyaknya. Ih, mama orang susah mau. Aduh bagaimana? Atau orang mau jadi orang kaya kek. Aduh bagiannya begini gua bagaimana? Ih, orang jangan mau nerima takdir, Mak. Susah, Tom. Ih, nyolong kek. Ini, lu sanggup. Mama begitu. Nih, adek lu pada kemana? Adek saya lagi tidur, Mak. Udah biarin dah ketidur, mah. Ya. Nih. Oh, gua nggak tidur belum ya. Siapa Tidur ini? mana lu? Kenapa? Ngapain? Iya, Ma, dia juga gak mau. Coba, Mak. Ini. Coba itu. Orang mau nggak jadi masalah, Ma. Abang mah dikasih aja sedikit, Ma. Ma, ini gimana entong bingung, Ma. Bingung. Iya. Oke, sekarang begini, Tom. Kita jalan-jalan yuk. Kemana, Ma? Ke kota, kemana? Ini kuda entong dikemanain? Kita kandangin di rumah. Tenangin. Iya. Terus ngapain kita? Aku mencari apa ke di pasar Dari yuk. kerjaan. Di rumah. Ya udah, Mak. Kita kalau di rumah terus, Mak, kita nggak bisa makan ya, Mak. Iya, benar. Mendingan kita nyari kerjaan kayak apa kayak, Mak. Ayo. Naik kuda entongnya, Mak. Iya, iya. Yuk. Yuk. Aduh sayang, banyak anak saya bilang di dalam cerah. Mak, nyari kerjaan kemana ini, Mak? Bingung, Mak. Nambah ijazah. Terus gimana? Mau banggul? Aduh sayang, keturunani. Kalau tidak ada, tidak orang. Tidak ada di kampung orang, tidak sama kampung. Berteman. Pangkawin kapan datangnya? Ya saya harap saya memang bujang lamanya. Mana kulon yang mana wetan? Ya kalau ada kali saya ada dua. Cari kita. Jangan khawatir, jangan takut. Sebab istrinya udah enak. Kalau Ayo jalan. ada jodoh atau bukan. Ada jodoh atau bukan. Ya sering-sering memang saya mau keberatan. Buah madu. Kalau buah batu tipe kelapa, naga kuda di pasir maya. Buah batu tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Kalau seorang bujang banyak yang sayang. Terang bulan, terang kali. Terang bulan, terang kali. Saya tipu disangka mati. Saya percaya sama lelaki. Kita ikutin. Siapa tahu dia tahu. Saya percaya sama lelaki. Kiai. Ayo. Berani sumpah ditakut mati. Buat Bang Joy. Apa Iya. Ayo, kita ikut. Apa guna berkain batik kalau tidak dengan bajunya? Apa guna saya bilang cari yang cantik? Kalau tidak, aduh saya jujur hatinya. Iya. Maaf abang kok ngikutin saya terus, ada apa abang? Maaf ya, saya bukannya ngikutin. Maaf. Justru saya ingin bertanya. Ya, saya mah nggak punya uang abang. Tidak, saya pengen cari kerjaan abang. Ini begini, saya juga ini pendatang. Oh, pendatang. Justru saya ingin mencari apakah betul di sini yang ada namanya pondok pesantren. Nah, mak saya yang tahu kalau pondok pesantren mah. Mak kan orang pribumi sini mak. No, ada yang nanya mak. Iya mak. Perkenalkan mak, saya Durasman. Oh Durasman, saya Mas Saman. Ini kupingnya caplang. Ini ponakan saya mak. Bapak lagi mak. Ye, kirain bapak. Cewek. Cewek saya perempuan. Mana tetenya? Ini. Ye, orang sini banyak, taruh di sini. Ini kan hak dorong di sini. Dingin, Mbak ya. Iya. Kenapa sih? Namanya siapa? Mas Aman. Bohong. Kemarin saya main ke Tanjung Pasir. Iya. Namanya Uta. Wah. Kalau di sono Alexa. Iya. Banyak namanya nih. Iya. Panggung ada gua. Iya. Ah, gimana? Di sono? Dia rombongan KLB. Bayarnya gocap. Iya. Mama kebohong. Banjirnya udah 200. Apa yang manjarin deh? Kemakan bakso ditarik terus. Mak, 200. Ini ponakan saya namanya Durasman. Iya, iya. Saya dari jauh datang ke sini, Mak. Ada perlu apa? Mungkin Pak Ustadz Durasman mau bertanya sama Mak. Boleh. Kenapa mata Mak ada mata Mak ada empat? Ini punya mata. Habis. Lato-lato. Bibir Mak kayak empot ayam. Ewer badannya. Kakinya kanan semua. Emang gua burung kau. Makanan Mak apa sih? Ya nggak ada sama tikus. Gua mah berkadut makan gua. Muka Mak bagus deh. Kayak geplak. Ya. Udah berhenti narik becak? Belum. Leler, ini mau ngawin aja. Narik becak. Gado-gado. Pinggir jalan. Udah jangan ngomong aja kalau. Siapa Mak? Ini anak saya yang bontot. Kalau yang itu laki-laki. Oh, namanya saya Wandi. Oh, Wandi. Ya, saya. Iya. Kita udah ketemu di sini. Dan yang perempuan juga adiknya juga ya, Mak. Ini adik saya. Iya. Oh, Mama. Siapa dong namanya, Bang? Emaknya jangkung tinggi, anaknya bulat kayak bola. Adik saya mah maklum baru. Oh, baru gila. Iya. Iya, Mak. Sebenarnya saya ini lagi mencari, Mak. Lagi mencari seseorang, Mak. Cuma dalam mimpi saya orang itu sudah tenggelam, Mak. Terus? Makanya saya mencari yang namanya pondok pesantren, Mak. Pondok pesantren? Pondok pesantren yang ada di tanah Palembang. Pondok pesantren tanah Palembang? Iya. Yai Samar, Mak. Waduh, Yai Samar. Di dulu. Gua gini baru denger Yai Samar. Denger? Iya. Terus? Ah. Sama Ustadz itu. Samir. Ustadz apa lu? Ustadz Samar. Ustadz Samir. Ustadz Samar. Nanyain apa, Mak? Nanyain apa? Iya. Nanyain pesantren. Nama pesantren, Pak. Di Palembang. Palembang, Pak. Nggak kate, nggak kate. Nggak kate. Nggak kate berarti nggak ada. Ajak ngomong, Mak. Bukan orang Palembang. Emang, Mak, emang orang Palembang palanya botak begini. Setahu saya kalau yang namanya pesantren mah cuman ada satu di sini. Oh, di mana itu? Nah, Bapak lewat Kampung Melayu, ada kali baru belok ke kanan, ke kiri tuh. Oh, itu pondok pesantren. Itu di situ cariin aja dah. Iya, pondok pesantren. Udah cari tanya-tanya dah. Bawa miring kalau sore. Begini. Kalau ketawa dia ngerti, Mak. Saya ini dari muda sampai tua nggak ada yang namanya Ustadz Samar Samir. Kagak ada. Kagak ada. Waduh, Bang. Emang adanya apa hilangnya nih? Coba apa yang hilang? Bibir celecong. Gimana? Iya. Ceritanya begini, Mak. Dia datang ke tempat saya. Iya, iya. Terus dia membawa istri saya, katanya mau dijadikan iya santriwati di daerah Palembang. Goblok bener lu. Kasih. Bukannya saya tolol, Ma. Saya pikir-pikir cuma untuk sementara doang, Ma. Sementara. Saya percaya dia karena kan dia mengatasnamakan kiai, Ma. Untuk kali diperiksa ada Qurannya enggak di kantongnya. Apa ada ininya? KTP-nya ya, Mak. Iya, jadi bini lu hilang. Bini saya hilang, Ma. Goblok bener ya. Terus Di sini kan nggak ada, Dek. bini saya di mana, Ma? Kemana sih? Soalnya kan kuat, coy. Lu cari nggak ada, Dek. Sini mah nggak ada Ya, yang namanya kiai daripada saya sama. stres pikiran, Ma. Iya. Yang namanya saya pengen kenal sama anak Mak, boleh kan? Oh nggak apa-apa. Iya. Kalau kenalan mah. Soalnya begini, Ma, jauh-jauh saya dari daerah Pulau Jawa, Ma, kemari, Ma. Iya. Daripada saya pusing, Ma, apa salahnya kalau saya bicara dengan seorang wanita? Anggap saja ini pengganti istri saya, Ma. Nggak apa-apa kan dia bini hilang nih, nggak ketemu-temu. Nggak Iya, apa-apa. Ma. Iya. Tapi kan ada nggak boleh, Mak. Wan. Nanti katanya pelakor katanya sekarang. Ya, nggak ada. Wandi doyan bakso nggak, Wandi? Doyan bakso? Iya, saya doyan. Iya udah, pesen aja masih Sukma ya. Iya. Saya mau ngomong dulu sama adeknya. Nong, Mila. Iya, Bang. Tadi saya sudah kenalan, Mang. Itu siapa, Mang? Oh, ponakan begini-begini aja saya curiga dah. Ponakan gua torek. Wah, jangan-jangan nggak ada motor ngambil dia kali ini. Mila. Iya, Bang. Bukannya saya ini untuk menduakan kamu, Nong. Apa salahnya kalau kita berkenalan? Boleh. Makanya diinjek udah jadi sakit kalau itu gede ego, gede-gede juga. Dulunya diinjek, dulu gede juga. Habis makanya jadi orang yang suka bohong. Nih kayak saya nih orang jujur. Jujur. Ya ilah jangan diceritain ngapa. Ini kena lab, ini lab, nih. Apa main janda? Tidak. Sudah. Mila, apakah kamu sudah mempunyai pacar, Mak? Mak, bilang kagak, Mak? Bilang aja, bilang. Woi, ngomongnya ke sini lu kayak komedi muter mulu. Ini gua setrum lu. Bisa dong. Mamang, adek saya mah orangnya gede kemaluannya. Oh. Lihat dipegangin aja kemaluannya kan sama dia. Ngumbu. Bang. Iya, Nong. Nong masih serawang, Bang. Masih. Itu yang oh, yang belum pernah dicobain namanya sariawan. Nong masih suci, bersih. Mila, kalau seumpamanya nanti istri saya nggak ketemu, bisakah kita lebih lanjut lagi, Nong? Kalau seandainya ketemu gimana, Bang? Ya, kalau seumpamanya ketemu juga nggak apa-apa kalau istri saya ikhlas. Tapi kan sayanya nggak mau dimadu, Bang. Ya, kemarin habis 3 madu. Itu madu rasa. Tidak, Mila. Air jeruk itu madu rasa. Saya ada laki-laki orang yang bertanggung jawab. Iya, Bang. Iya. Saya tidak akan meninggalkan kamu, Mila. Alna, ini ikut campur aja si Alna itu. Siapa? Ya. Udah tuh, tutup aja tuh. Gue mau bini gue kan suka begadang. Ya Nong. Sini. Masa kamu mamaan mulu sih? Kalau seumpamanya kita nanti pengantin baru, kamu jangan suka emak-emakan ya. Enak saya kok. Kalau benar saya nggak memaman. Iya. Rumahnya kayak belut yang trek mulu. Gue mau kesel melihatnya. Sini, Pak. Ntar dulu anaknya gue cekek. Mainnya gue perkosa duluan. Iya. Sebetulnya emak ini kan bertiga. Oh, anak emak. Ini anak emak. Iya. Laki emak mana? Saya janda. Oh, janda. Iya, yang megang mic tolong. Usah ketawa mulu, Bang. Iya. Emak janda? Janda. Berapa tahun jadi janda? 30. Oh, 30 tahun. Iya. Besok ikut saya. Oh, nikah. Ke tukang las. Emang saya besi patah. Mila. Ya, ada apa sih? Mila, bukan emak. Iya, Bang. Seumpamanya nanti saya tidak bisa berjumpa dengan istri saya. Sudikah kiranya kalau seumpamanya kita bisa hidup bersama, Nak? Jika memang jodoh, ya Neng mau aja. Penyakit dingin apa begini? Malu, baru pertama nemu lelaki. Ma, Neng grogi, Ma. Mila, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Nak. Oh, ah boleh. Bapakmu jorok dulu ya. Udah berhenti. Jaga. Langkah bang, langkah bang. Oh, Neng Mila. Oh, Mila bukan emak. Iya, Bang. Bapak kamu petani ya? Kok Abang tahu sih? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini. Mila, coba kamu pura-pura pingsan dong. Doyok nonton nggak, Doyok? Bapakmu tukang bengkel. Ya sudah, Mak. Saya kan sudah berkenalan dengan anak Mak. Nanti kalau seumpamanya nanti bisa bertemu dengan Nah, lalu Durasman kalau nyariin kalau Samuel Ini tunjak tujuk nyariin siapa? Salah jalan kita ini. Perasaan kita pernah ketemu ya? Ketemu di mana lo? So ingut lo. Ini dia orangnya, Mak. Ini dia. Orang kekeliwakan aja. Oh, Mas Saman. Bapakmu tukang becak ya? Gua berhenti. Ada planet, ada buke. Dalam tengah malam gua ngeliat nenek-nenek jalannya dengkul. Ini siapa yang berdua ini? Jablek. Sama preman yang dari Palembang. Si Japra, si Japra. Ini apa ini? Oh, Durasman namanya. iya betul. Oh, tengah malam gini mau kemana? Justru saya ingin mencari saudara di sini. Saudara? Iya, maksudnya lu berdua. Gua bukan saudara lu. Lu siapa kupingnya caplang? Kupingnya caplang siapa? Gua Ustadz Samir, ono merebut mainan. Ini dia orangnya. Bapak jangan ikut campur. Bapak minggir dulu. Kalau mau nih telan tukang becak. Bang, sebelumnya saya minta maaf, Bang. Mengapa mengatakan saya abang jangan ikut campur permasalahan ini? Dia terang-terangan telah mengambil istri saya, Bang, dari Pulau Jawa, Bang. Dia bawa ke Palembang, ternyata betul ada di Palembang sekarang. Seorang Palembang, seorang jagoan. Jangan lagi baru satu dua masalah perempuan. Bang, yang diambil itu istri saya, Bang. Saya bela pati terhadap saya punya istri, Bang. Kalau masalah abang ikut campur, tolong Bang, saya minta maaf lebih baik abang minggir 12 pal. Oh, saya suruh minggir. Betul, Bang. Coba kawan-kawan saya dari Pulau Jawa. Siapa yang harus minggir? Bang, saya menghargai orang di sini, Bang. Tapi orang apa yang sudah dua orang ini sudah kurang ajar terhadap diri saya, Bang. Sudah mengambil harta benda saya. Jangan lagi baru manusia. Binatang pun gua potong sama gua. Oh, jadi abang betul-betul ingin membela dua orang ini, Gua jangan merasa salah orang gua. pribumi di sini. Bang, saya tidak peduli sebenarnya, Bang. Hah? Demi untuk mendapatkan istri saya, lebih baik abang minggir dari hadapan saya. Lu sekepel sama bajunya, gua pegang gua banding, rekat gua banding, gua jalan. Oh, jadi Hei, Tolol. Tadinya saya mau lari ikut, orang saya kepegat emak bagaimana? Ngapain lu? Oi, Marwat Merah. Mana itu ponakan gua? Salah. Merebut mainan, merebut mainan. Sedok, gue pengen ngomong sama Ustad. Ustad ketawa. Bang, ditaruh di mana istri saya sekarang, Bang? Ini mau begini dah, Tat, ya. Hmm. Gue mau ngomong sejujurnya sama lu. Ayo, bicara yang jujur. Memang istri lu sekarang udah dikawin sama Bang Kilap. Gua tuh sebenarnya nipu lu. Gua ngerampok secara halus, gua pakai nama samaran menjadi Kiai Gadungan berikut sama abang gua. Tapi kalau gua merampok pakai begini celana hitam udah pasti gua dikeroyok sama warga. Itu makanya lu kebenaran gua rampok secara halus, bini lu dikawin. Sekarang bini gua dikawin sama si Dikawin, Kilang. lu beneran kawin sama Yasmila tuh. Hah? Gantinya tuh. Sama dia? Iya. Udah lambe. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya cerita sampai di sini tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.